kauni muusika juurest me läheme väga tõsiste teemadega edasi. Aga võib-olla ikkagi ka väga lootust andvate tõõm tervitada täna hommikul stuudios Rutt Oltjeri, kes on desinfektsioonivahendeid tootva ja üleilmselt tegutseva firma Chemifarmi juhataja. Tere hommikust! Tere hommikust! Ja Mart Ustav, biomeditsiini akadeemik. Tere hommikust taas! Me kohtusime teiega viimati, ma arvan, see oli jaanuar, eks? Nii ta oli, tere hommikust! Ja ma saan aru, et teil on uudiseid ja te olete Ruttiga kahekesi täna hommikul siin ja meie jutt puudutab koronat. Ma pean teie käest küsima, et kui sel neljapäeval tõusis Eesti suurima nakatumisnäitajaga riigiks, miks see nii on? Me lootsime pärast kevadist edukat hakkama saamist viirusnakkusega. Et noh, see läheb ära. Et noh, jama oli, aga noh, me saame selle asjaga hakkama. Ei ole mingit probleemi. Me võime pidu panna, me võime kinos käia, kõik need elu läheb edasi, kõik läheb normaalasti. Läheme jõulude ajal või enne seda läheme suusatama ja siis, kui on suured kohad, peame pidu. Et noh, saime jagu sellest asjast. Aga viirus ei arvanud teisiti. Tema tahab elada, tema tahab paljuneda. Ja kui eestlased olid nii rumalad, et lõid võimaluse sellele viirusele paljunemiseks, siis siin me nüüd oleme. Ja me oleme maailma esimesed. Ma ei tea, kas see just ihaldusväärne koht on. Aga äkki me nüüd võtaks ennast kokku ja saaks aru, et nii vii sedasi ei saa. Rutt, ma saan olnud, teie jaoks on see koronaaeg olnud vaate, et isegi hea aeg, seepärast, et Chemifarmano pidi ühe kuuga oma toodangut nelja kordistama. Te hakkasite kolmes vahetuses tööle. Jah, see on ülikeeruline aeg, et sellist aega ei peakski üle elama rohkem veel. Aga see oli muidugi hästi suur pingutus ja me suutsime nagu desinfektsioonivahenditega, kui teised enam midagi maal ei toonud. Aga nendest vahenditest ei piisa pidada. Meil on nüüd võimalus ka vaktsineeritsiini, jah? Kui te vaatate õhtul AK-ad, lukege palun üle, mitu korda läheb nõel inimese ihusse. Väga paljud inimesed kardavad nõela. Nad panevad ennast selle süstitava inimese kohale ja mõtlevad õudusega, kas see juhtub ka minuga. Inimesed kardavad verd, inimesed kardavad nõelu. Inimesed kardavad igasugused asju, hiiri ja ämblike. Ja sa ei saa mitte midagi selle vastu. Ja kui see võimendatakse niivõrd võimsalt ülesse, iga jumal õhtul on need pildid sinu elutoas, kui sa istud teleka ees ja vahid ja taakaad. Võibolla äkki mõtleks ka natukene sellisele, mitte ainult sellele, et näidata, kuidas see vaktsineerimine toimub, aga arvestaks ka selle psiholoogilise tõrkega. Sest te usute seda, et inimesed saavad aru, et vaktsiin on meil ainus võimalus sellest koronast vabaneda või siis seda kontrolli all hoida? Kindlasti on vajalik nii-öelda normaalne kaitsev immuunvastus selleks, et me viirusest lahti saaksime. Sellest me ei pääse kusagile. Niiviisi on kõik inimesed elanud selle kogu pikka aja jooksul. Olete teie juba vaktsineeritud? Ja mina olen saanud äsvesti. Mina olen ka ühe saanud, omme saan teise. Nii, ja enesetunne? Väga hea. Ma ei tea, mis mu enesetunde, vana inimene nagu ikka on. Inimesed räägivad siin, et vaktsiin tekitab halba enesetunne, et ei osad on pikali ja kõik ei tea, mis need kõrvalmõjud on ja need panevad kahtlema. No aga see näitab seda, et vaktsiin töötab. Teie organism reageerib ja ta on valmis järgmine kord, kui see lurjus ilmub sinna nähtavale, siis tapetakse see ära. Väga hea on. Näitab seda, et te olete tugev ja terve inimene. Teie ei ole ka suugi mitte käed rüpes istunud ja meil on ikkagi uudis täna hommikul kõikidele vaatajatele. Ruustav, kui te olite siin paar kuud tagasi, siis te rääkisite sellest, et ravim, põhimõtteliselt korona ravim on teil valmis, puudu on raha. Üle 50 miljoni euro. Kas täna hommikul olete te tagasi rõõmu sõnumiga, et see raha on leitud, ravim on valmis ja me võime minna apteeki? Ei, apteki võite te minna, kui teil vajadust on, eks ole, ma ei saa midagi öelda, aga sealt te seda rohtu kindlasti leia. Ja nii nagu me otsisime seda raha siit Eesti riigist nagu spunki, et kas riik äkki kontributeeriks, me oleme nüüd aru saanud, et Eesti riigil puuduvad sellised instrumentid. Nad nüüd plaanivad hakata selliseid investeerimisfonde, selliseid instrumente looma, et selliselt majanduses aktiivselt kaasa lüüa.
No ütleme septembriks või augustiks võib-olla need investeerimisfondid ilmuvad SmartCapi ja KredExi juurde. Eks me siis räägime edasi. Aga noh, nii-öelda ega siis sellepärast ei saa situda ja nukrutseda, et oh, näed, kellegil on mingi töö tegemata. Meie läksime edasi. Probleem on, probleem vajab lahendamist. Mis te siis Rutiga kahekesi olete teinud? Me oleme siin ainult kaks esindajat. Tegelikult me tegime viiekesi. Tartu Ülikool, Eesti Maaülikool, OÜ Teadus ja Tegu, Chemifarm ja Ikoosagen. Me kirjutasime, koostasime, tegime konsortsiumi ja tegime sellise plaani, et me looksime kaitse koronaviiruse nakkuse vastu. Mis kaitse see on? See oleks antikehadest. Kus kohast me saame need antikehad? Ja siis, läbipõdenutelt? See on üks võimalus. Aga nagu sa lähed nii-öelda turgu inimese antikehadega, nii arstitädid kohe ütlevad, et tegemist on ravimiga. Minge siis sinna algusesse ja alustage sealt kogu see arendusjoon. Ja kui inimesed on rääkinud ravimi arendusest, siis on aastaid pikk protsess. Aga meil on siin probleem, mis vajab kohest lahendamist. Ja siis me otsustasime pöörduda hoopiski loodusesse. Et kas me saame äkki looduses toimuvaid protsesse kasutada selleks, et luua kaitsev viiruse vastu. Ja me leidsime Eesti maalt sellise võimaluse. Ja see on lehm. Mu vanaema ikka siis, kui ta pidu pidas ja sellises ülevas tujus oli, siis armastas laulda seda laulu, et lehmad rohtu söövad, piima annavad, neiud seda joovad, musi annavad. Ja see laul läks niiviisi pikalt edasi. Sest vaadake, lehm on ikkagi väga täiuslik bioreaktor piima tootmiseks. Kui vasikas, kui lehm on tiine ja seejärel sünnib vasikas, siis vasikas sünnib ilma igasuguse antikehada. Ta on täiesti kaitsetu. Ja nüüd lehm annab temale esimesest lüksist seda sama ternespiima ja vasikas saab sellest ternespiimast kogu kaitse oma organismile selleks, et üldse eksisteerida. Ja kui see ternespiim, mida on mõnel lehmal tuleb 15-20 liitrit. Vaadata, kui palju, mis seal sees on. Seal on rasvad, seal on suhkrut, näiteks laktoos, seal on kasein, aga seal on ka tohutu kogus antikehasid. Ja lehm annab sellega, temal on täiskaitse ümritseva vastu olemas, ta annab selle kõik oma järeltulijale vasikale. Vasikas joob sisse ja see antikehad lähevad temale verre ja nüüd on ta ilus tubli loomakene kasvab ja rõõmuks. Ja mis me tegime? Me võtsime selle sama sarsi valgu, antigeenid, süstisime tiineid lehmi 60 päeva enne poegimist. Ja kui nüüd see vasikas sündis ja ternespiim lüpsti, siis see oli paksult täis SARS-CoV-2 vastased antikehasid. Me puhastasime need sealt välja, võtsime ära kaseini, võtsime ära laktoosi, konsentreerisime, puhastasime, eemaldasime kõik võimalikud viirused ja bakterid ja oligi meil valmis preparat. Proovisime, kas ta viirus tapab, jube hästi tapab. Nii kõigis nendes katsetes, andsime hamstrile, panime ninna ja üritasime nakatada viirusega. Oli oluline kaitse olemas viirusnakkuse vastu. Ja nüüd meil on selline mõte, aga miks pärast mitte panna seda sama antikehade preparaati inimesele nina neeldu. Me ei süsti seda. Ja Ruti firma paneb need niivisi nina spreisse õiges lahuses ja me saaksime seda kasutada. Rustav tegi siis kõne teile, kuidas? Ja siis, kui see oli tal välja mõeldud. Ja see oli nagu, see oli tõesti tore telefoni kõne ja ma arvan, et ma nii kunagi ei ole nii kiiresti ühegi asja peale jaa öelnud, sest see jaa tuli tõesti kiiresti. Esiteks oli see, et mul oli endal see kogemus töötada ternespiima antikehadega juba 2003. aastast Singapurist, kui me rootslastega tegime nagu sama metoodikal, et lehmade vaktsineerimisega rotaviiruse vastaseid ternespiima kapsleid ja need töötasid ime hästi lastel,
siis see oli nagu üks pool. Teine pool oli see, et nagu kui räägime Chemi-Pharmist, siis Chemi-Pharm koosnebki kahest nimest, et Chemi ja Pharma. Ja see Pharma pool on see, mis meil on praeguseks, noh, me just olimegi alustamas sellesse sisenemist, nii et see Mardi kõne tuli meile nagu kõige õigemal ajal, mis nagu üldse saigi selle juures olla. Ja kui nüüd sellest meie uuest ootest räägid edasi, siis need antikehad, mis tegelikkuses ei ole midagi muud, kui see on termenest piima vaadaku valk, mis tuleb Mardi juurest, on meie jaoks tooraine. Ja selles siis Tartu Ülikooli farmaatsia instituudiga me oleme koostöös välja töötanud siis sellise retseptuuri, et ta ilusti püsiks ninas ja et me saame seda lasta endale ninalimaskestadele ja ka kurku, et tal on siis kaks toimet. Et kõigepealt ta nendele, kes on jäänud haigeks, vähendab viiruskoormust ja nad on vähem nakkavamad teistele inimestele. Ja nendele inimestele, kes siis on olnud lähikontaktsed, me arvame, et kui ta haigust pole enne saanud ja hakkab seda kasutama, siis ta haigeks ei jää, sellepärast, et need antikehad blokeerivad ära selle viiruse ja see viirus ei saa siseneda nende inimese rakkudesse. Ja siis ei ole vaja inimest ravida, pole apteeki vaja minna. Nii et see ei ole mitte ravim, vaid ei. See kaitseb meid. Ja, no see on nagu seeb, nii, ta lihtsalt spetsiifiliselt teeb koronaviirusele kiligili. Ja selle kohta võibolla on lisaks juurde seda, et mis tal on erinevus kõikidest teistest ninaspreidest, mis turul on, ta on täiesti ohutu, ta on tegelikult ju pasteuriseeritud ternespiim ja tal on välja võetud allergeenid ja ta niisutab ninalimaskesta ja ta on nagu hästi kasulik sellele ninalimaskestale, teda võib selle tõttu kasutada hästi pikka aegselt, et võibolla erinevalt teistest, mis on nagu lühiaegseks kasutamiseks mõeldud. Kas ma näen, et teil on nagu prototüübid või need ninaspreid kaasas, et mis päeval neid apteegist osta saab? Et ma arvan, kõik sooviksid sellist kaitset. Hetkel on see väga... Meil täna toimub just esimene kliiniline katse, kus meil 16. Vabatahtlikule pritsitakse seda ja me vaatame, kui kaua aega see püsib. Me peame ütlema inimestele enne, kui nad seda hakkavad pritsima, kui sageli seda on vaja kasutada. Näete, jah? Siin see sama viirus ju siseneb selle kaudu aerosoolina, siseneb nina neeldu sinna. Et seal, kus need rohelised kolmnurgad on, see on need antikehad nii-öelda. Ja need jäävad sinna kui püsima. Me tahame teada, kui kaua aega see püsib. Ja nüüd, kui viirus tuleb, siis viirus ei saa nakatada lihtsalt sinu rakke. Ta ei saagi tekitada haigust sulle. Ja see on nii-öelda meie selle vahendi nii-öelda mõju ja toime ja see elukuva, ma ütleks isegi, see on elukvaliteeti parandav. Kui kaua neid kliinilisi katseid tehakse? See on üks päev, mis me teeme ja siis nii-öelda hakkame... See on järgmine kliiniline katse. Ja mis on juba suurema staabiline, kus kõik inimesed, kes on nakatunud ja need lähikontaktsed, me tahaksime kutsuda neid sellesse kliinilisse katsesse, et me näeksime tõepoolest, et sellega me võtame viirus nakkuse maha. Kui keegi tahab praegu ennast registreerida kuidagi, olla ka katsealune ja proovida ja saada seda testida, kas ta võib kirjutada kuhugi? Praegu on natukene vara. Selleks ma arvan, et peaks mingisugune aeg mööda minema. Meil on veel teisele kliinilisele katsele, me ootame eetikakomitee luba. Me inimesed peavad nägema andmeid. Nad peavad olema, näete, siin on selline katse. Nii palju inimesi oli katses, nii palju inimesi oli nakatunud, nii palju inimesi sattus haiglasse, nii palju ei sattunud. Ja teises rühmas on, kus sellist asja ei kasutada, seal läheb nii palju haiglasse ja siin ja nii palju ei lähe, eks ole. Selle kasutamise mõju peab olema tõestatud. Meil on tõeduspõhine meditsiin teatavasti. Et praegu see on siin testpartii, see on tõesti esimene pääsuke, mis meil välja on tulnud otse laborist ja me oleme selle ära katsetanud selle kunst nina peal, seal Tartu Ülikoolis, aga nüüd me tahame vaadata, kuidas see päris nina peal. Kurge, kas te päris oma ninade peal olete ka katsetanud? Jaa, loomulikult. Kas ma võin ka seda lasta endale? Jaa, täiesti vabalt. Tähendab, seal on siis niivisi, et tegelikult need asja algab kõik sellest, et käed tuleb puhtaks pesta enne, kui sa oma ninas hakkad nii-öelda midagi õiendama. Nüüd sa vajutad seda pumpa kaks korda, nii et see pritsib ülesse. Jah. Nüüd on pump ära täidetud. Nüüd sa paned ühe ninasõrme kinni ja teise paned sinna ja paned surt sinna sisse. Ja võin panna kohe praegu. Ma arvan küll, teiga juhtu. Siis ma olen kaitstud. Ja muuga midagi alba ei juhtu ega. Ei. Vabandust, ma...
nii pidi nendega. Hinga sisse ka. Ja. Täitsa nagu... Seal ei ole midagi. Seal ei ole mitte midagi, eks ole, jah, täpselt, et see on täiesti... Mõned inimesed arvavad, et tuleks maasika maitse panna juurde, siis on natuke parem. Suure parem. Aga ja kui kauaks ma olen seda teeks ole... Ja seda me tahame teada, millal see järgmine... Kontrollime üle, me praegu pakkusime 4 tundi, ja, aga piisab ka 2-2-3 korda päev. Kas te olete praegu tegelikult avastanud nii-öelda, ma ei tea, kas kullasoone või midagi täiesti erilist kogu maailma meditsiini jaoks? Ma ei tea, mul kulda ei ole, nii et ma ei tea, kas ma selle soont ka kusagilt leian. Aga ma arvan, et sellest võib tulenda praktiline lahendus sellist tüüpi nakkuslike viiruste kontrollimiseks. Sest ärge unustage, kui tuleb sügisperiood, kevadperiood, gripp, paragripp, respiratuursüntsüüt ja rinoviirused, adenoviirused, paragrippiviirused, üks ajab teist taga. Me tahame samasuguseid need antikehi teha kõigi nende nakkushaiguste vastu. Ja siis on need inimestel millegi valida selleks, et, et noh, nagu nii, probleem on, ega kellelgi ei meeldi siis kodus haige olla. Parem hoian selle eemale. See on alles algus. Aga praegu on koronaviirustel meil ka erinevaid tüvesid. Me teame siin Suurbritannia tüve, mis kergesti nakkab ja nii edasi. Et kas see on kõikide... Ja. Meil on olemas andmed selged. Me muide patenteerisime selle ära. Andsime USA patendiametile sisse konsortsium nimel patenditaotluse ja seal me näitame spetsiifiliselt, see tapab nii Briti isolaati, Wuhani isolaati, Lõuna-Aafrika isolaati ja Brasiilia isolaati. Kõiki need suhtes on innak. Kas teie telefonid on nagu punased sellest, et meie valitsuse liikme Tanel Kiik näiteks helistab teile, on juba kursis, et selline asja on, küsib, millal see juba tuleb, kuidas asjad arenevad, kui kaugel olete? Tanel Kiik on mulle korra helistanud, jah, aga ei, ma ei tea, kas nemad võibolla ei tea, neil on praegu rasked ajad ja peaminister on haige ja nii edasi, nii et noh, nii edasi. Valitsuseks me ikkagi niada Eesti rahvast tuleb ja siis. Ei, sotsiaalministeeriumi kantsler on helistanud küll ja küsinud, et millal tuleb ja et ta juba küsis, et kas juba jõulukotti saaks panna. Mingi prognoosi äkki te ütlete vaatajatele? Nii ruttu kui võimalik. Ma usun, et me võiksime 2-3 nädala jooksul saada partii käima ja saame hakata seda välja. Välja andma, see tähendab seda, et siis ikkagi juba meile tavainimestele kättesaadavaks teha. No ikka. Me loodame, kuidas meil registratsioonid tulevad, ootame lahendusi. Ja. Aga kui see probleem nüüd lahendub, kui te patendid saate, siis see võib ikkagi olla ülemaailmne hit, mille te olete koos teinud. No loodame seda. Ma arvan küll, jah. Suur rõõm, täna hommikul on olnud teid siin võõrustada. Ja palju õnne ja palju edu siis, et kõik läheks nii sujuvalt täpselt nagu te loodate ja tõesti me kõik saaksime selle kaitse selle kolade viiruse eest. Oleks siiski hea, kui me sellest jamast välja tuleksime. Aitäh veel kord. Aitäh.